Pai. Hai le hih Piancil a lian 6-na pen khen nih in suah nuam hang ei maw, bang hang hiam cih leh zo zo lo dih takte maw tuni. Tampian in ah, tampian ka cih takte a laimal tam hi lo zaw in ah a thu tampian. Amen. Hih gukna pen a kibuaipih mahmah scholar tampi tak, Lai Siangtho mipil tampi tak ci ni ei. Tuate na buaipih mahmah debate a bawl ziahziahna uh hi maw. Tua ahih manin hih pen limpha takin ah sim in ah lungngai leng ut hang ei. Khai le, Piancil a lian 6-na a neu 1 panin ah a neu 4 ciang sim dih ni aw. Leitungah mite tam dingin hong kipanin, amau sung panin tanute hong suah ciangin, vana a om mite in leitung mite tanute hoihsa uh ahih manin, a deih bangun amaute zi-in a la uh hi. Tua ciangin Topa in mihingte sungah ka kha om paisuak nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh mihingte a mawh hi khinta a, kum 120 sung kisik nading hun kipia lai bek ding hi, a ci hi. Vana a om mite in leitung mihing tanute luppihin amaute in ta a neih hun laitak hitaleh, tua khit hitaleh, amau suan le khak Nephilim a kici mite leitungah a om hi. Hih mite pen tanglai-a mi thahat, mi minthangte ahi uh hi. I sim kammal Topan i tel nading Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. I ci sim ziau hang hih mun tengah thu tampi om ahih manin ah Piancil a lian 6-na pen thakhat thu-in man sawm kei ni la maw, a neu 9, a neu 10 ciang tuni i man zawh nading hanciam ni la, a neu 11 panin ah mai nipi mah tawh pan kik ni cih tua hong gen nuam ing ei. Hiah a neu 1-na, leitungah mite tam dingin hong kipan ci. Amaute sung panin tanute hong suak ci. Leitungah mihingte tam ding hong kipan in ah suan le khak hong nei ziahziah in ah, bang teng tam pian hiam cih leh tulai mah bangin numei tampi hong piang hi. A nihna ah vana om mite in ci. Hih vana om mite i cih tak ciangin kuate hi mawk ding hiam? Na ngaihsun leuteh. Job a lian 1-na sim dih ni ei. Late madeuh tak maw? Late nambat 1 madeuh lian maw? Job hi ei. Job a lian 1-na. Job a lian 1-na hih a kammal Hebrew ah a kibang lian hi in maw? Tua ahih manin Job a lian 1-na a neu 6-na, ni khat ni-in Topa omna ah vantung mite hong pai uh a, tuate lakah Satan zong hong kihel hi. Kuate hong pai ci ahi? Pasian omna ah vantung mite a bia dinga Pasian kiang pai uh ahi ve. Pasian vantung mite gen ahi aw. Hih kammal le dena i sim van mite cih pen a kammal a kibang lian maw, vana om mite. Tate Job a lian 2 a neu 1-na sim ni. Job a lian 2 a neu 1-na. Ni khat ni-in Topa omna ah vantung mite hong pai kik uh a, Satan zong amaute lakah hong kihelin Topa omna mah ah hong pai hi. Kuate hong pai kik leuleu ci ahi? Vantung mite. Hih vantung mi a cih leh hih Piancil a lian 6-na a neu 2-na a van mi maw, vana mite a cihte a kibang lian hi. Tua leh vantung mite in ta nei ding maw hi tai ve. Hih mun panin upna nam nih ka khia in ah, a masa khat hong gen ning in, tua pen a ki-um mahmah maw. Lai Siangtho sangkahte in zong Bible study a neihna khawngah a sang uh a sin khak uh i kha in cin mah tawh a gen uh takteh, hih pen vana om mite, vantung mite a cih tak ciangin ah, translation dang a maw tawh, version dangte ah Pasian tate ci ahi ve. Hih mun lian ah maw, Pasian tate hong pai in ah mihing tanute tawh lumkhawm ci hi. Tua Pasian tate a cih pen kuate hi ding hiam ci-in ah, khatna maw, a khatna ummawhna. Tuate pen Lai Siangtho i sim mah bangin ah Seth pen kua piansak ahi? Kua tanga kipia hi Seth pen? Abel tanga Seth kipia hia leh? Seth ma-a Abel a thatpa kua hi? Cain maw taw, Kain. Kain ah ci ni maw taw, Kawlpau in ah Cain, Kain. Kain in ah a nau Abel a that takteh Pasian in Abel tang dingin Seth ci-in ah pia in ah. Ahi hang Cain i suan le khak generation khempeuh pen bangci hiam cih leh Pasian samsiatna thuak ahih manin amaute pen leitung ci le sa tawh a nungtate, leitung ci le sa tawh omte ahih manin leitung mite tanute ci a cih takteh tua suan le khak numeite hi ding hi ci-in ah a um Lai Siangtho siam tampi tak om maw? Tua leh vantungmi Pasian tate kicite pen kuate hi ding hiam? Pasian tate cihte pen Seth panin ah Pasian tawh kizopna hong om kik ahih takteh tua i suan le khakte cihna hi ding hi ci-in ah um uh hi. Bang hangin hih teng hong umkhia uh hiam cih leh, Mate a lian 22-na. Mate 22-na, a neu 23 ah Sadusai a kici biakna makaite om in ah, Judah mite sungah. Farisai i cihte leuleu pen thukham a hilh siapite hi in ah, Pasian kammal a hilh siapite hi in ah, Sadusai i cihte zong Judah biakna ah a makaipi, a madawkte hi in ah, ahi hang hih Sadusaite leuleu pen thawhkikna, mihing ngiat pen a sih leh a bei hi a ci hi ve. Judah biakna hi aw tua pen. Nam nih om amau sungah zong. Tapidawte bek a tam na sak leh, a nungta Pasian a thei masa Judah biakna Israelte sungah zong nam nih a lian mahmah nam nih om ahi ve. Pawlkhatte in thawhkikna, hih Pharisaite in bel thawhkikna um maw? Ahi hang Sadusai a kici biakna makaite in ah um lo. Tuate in ah pen bangzah dongah um lo hiam cih leh, Jesu kiangah thu dong in ah hong simsuk zalzal ning aw. Mate a lian 22, a neu 23 ah. Tua ni mahin misite thawhkikna om lo hi ci-in a um Sadusi mite pawlkhat Jesu kiangah hong pai uh a, Sia aw, Moses in, mi khat ta nei loin a sih leh, tua a si mipa khang a kizop theih nadingin a naupa in a u zi luah ta hen ci hi, Moses thukham ah. Tu-in kote lakah unau pasal sagih om ngei hi. A upa a u pen in zi nei a, ta nei loin si ahih manin ama zi a naupa in a luah hi. Tua mah bangin a nihna, a thumna a kipan a sagihna dongin ta nei loin a si uh hi. Tua unau pasal sagihte a sih khit ciangin a numei zong a si hi. Tua ahih manin tua unau pasal sagihte in tua nu tenpih kim uh ahih manin, thawhkik hun ciangin a koi pen zi hi ding ahi hiam, ci-in a dong uh hi, ci se ve. Jesu kiangah thu dot uh maw? Sadusaite in um lo lua ciah Jesu a dot uh hi. Na tua Jesu in bang danin dawng hiam cih leh, ahi zongin Jesu in, note in Lai Siangtho thu ahi a, Pasian vangliatna ahi zongin thei lo na hih manun na ngaihsun khial uh hi. Bang hang hiam cih leh, misite thawhkik uh ciangin vantungah a om vantung mite tawh kibang ding uh a, zi nei pasal nei cih om lo ding hi, ci mawk hi. Tua hi ciang Lai Siangtho scholar, theologian siapi tampi takte in, Jesu in ah vantungah kitenna om lo ding, vantung mite pen kitenna om lo, tua bang ding hiang ci ahih takteh, vantung mi in pen mihing tanute pen mawhpih ding, kitenpih ding cih bang om thei lo hi, ci amau upna hi lian a ve tua pen. Tua pen nam khat ahi aw. Tua kong gen pen na tel uh hia? Nam nih thupi mahmah om in, nam khat pen bang ahi, tua kong gen pen vantung mite, vantungah kitenna om lo ahi a leh, zi le pasal cih bang om lo, nupa cih bang om lo, suan le khak nei lo ahi a leh. Tua ahih manin Jesu in tua ci ahih takteh, vantung mi limlim in ah mihing tanute tawh mawhpih in kitenpih in ta nei ding cih bang om thei lo ahih manin, hih Pasian tate a cih pen, van pan pai mihing a cihte pen Pasian piak ahi Seth i suan le khakte hi ding hi, ci um uh hi. Tua pen khatna maw. nihna ah. Nihna kong gen ma-in ah Lai Siangtho Jude maw taw. Jude Lai Siangtho Mangmuhna madauh taka pen maw. Mangmuhna madauh taka Judah Lai Siangtho pen maw. Judah sia ka Judah pen gen hi lo kai aw. Nungzuipa Jude maw. A lian 1, i bel a lian 1 bek om in ah, a neu 6, 7 sim dih ni maw. Amau aana neih huam sung bekah om loin, a omna panun a paikhia vantungmi zong leinuai khuamial sungah sikkawl kibulhin amau thu a kikhen ding ni lianpi ngakin Pasian in a koihcip hi. Vantungmite, amau omna vantungah hoihtaka om loin paikhia ci. Pasian langdo a kihawlkhia vantungmi, van panin seh thum sungah seh khat a paikhia vantungmi makaite genna hi. A vekpi a hi lo hi aw, a makaite genna hi. Hih pen Adam pan khang sagihna hi. Enoch in ah mang na mu in, Enoch Mangmuhna laibu, prophecy book ci-in ah om in ah, tua sungah bang ki-at hiam cih, i Lai Siangtho ah tua pen kihel kha lo. I Lai Siangtho sungah a hel dinga a hih lai uh a, tua pen zong deih mahmah napi-in hel ngam lo uh. Bang hang hiam cih leh tua pen Enoch khan lai-a ki-at hi lo in ah, Pasian in Israel mite a hopih nawn loh kum 400 val sunga tangthu dana laibu hong kibawlkhia ahih manin kikoih lo hi ci-in gen uh. Tua dan a gen zong om. Ahi zongin a tangthu dang khat a gente in ah, hih Enoch sin pen Israel minam, Judah minamte i sung pan bekin Pasian nasepna piang ding hi, a keh na lamdang piang ding hi, hun nunung ciang zong khanlawhna amau sungah om ding hi cih nak gen lua ahih manin Judah mi a mudah Lai Siangtho a kaikhawmte in deih lo hi a ci zong om hi. Tua pen kei lo kai maw, a tangthu ahi. Pawlkhatte in Thawng Kim in tua ci mawkmawk ci dih, a tangthu na sim un tua ci ei ve, tangthu maw. Judah mi a mudah pawlkhat zong om tuak a ve, Lai Siangtho kibawl lai-a. Tua mudah khawng tun zong a pai sawksawk om ahi ve, tua upna maw. Bang hang hiam cih leh Judah mite pen, Israel mite pen Pasian in bang ci ahi, ka mipihte ci ahi ve. Ahi a leh ama mite, ahi hang Thuciam Thakah tua a mudahte in bang ci hiam cih leh, Israel mite in Pasian that ahih manin, Pasian Tapa Jesu that ahih manin, Pasian in amaute nusia in ah, a mipih ding, a sanggam dingin ei Gentile teng teel hi, a mi kikhek ta hi ci a um om ahi ve Tapidaw sungah. Tua hangah sia tampitak, siapi tampitakin Israel pen support lo. Ahi hang Israel pen a supportte thupha ngah ve. Amen. Pasian in tangtawng pek panin a gensa khel ngei lo hi. Abraham suan i hihna pen upna tawh a kigen bek ahi ve. Cih le sa hi lo ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah hih tengah a nuai-ah a neu 7 sim lai leng. Tua leh vantung panin hong pai vantung mite in mawhpih thei lo maw? Sim dih a nuai-ah a neu 7na ah. Sodom le Gomorrah khua le a kima a om khuapi mite zong tua vantung mite mah bangin gamta uh a, bang tawh kibang a gamta ci ahi? Tua vantung mite mah tawh kibangin gamta uh a ci. A gamtat uh bang ahi a? Numei tawh mawhnopna bek tham loin pasal le pasal kilunggulhna ciang dong nei uh ahih manin midangte etteh dingin tawntung meikuang a thuak uh hi ci mawk ahi. Tua leh vantung mite in a mawhpih thei dia? A mawhpih thei ahi ve. Hih Lai Siangtho in teltaka gen hi. I up nadingin ah, hih Jude mah maw, Judah Lai Siangtho mah, a neu 14na sim ni ei. Enoch prophecy Lai Siangtho a kiguan zenzen lo hang, hih a neu 14na nungzuipa Jude in ah na at ahi ve. Tanglai pekin Adam pan khang sagihna Enoch in zong hih thu mah na genkhol a, a genna ah, en un, Topa a mi siangtho honpite tawh hong pai ding a, Pasian deihna bangin a gamtat lohna hang uh leh kam hoih lo pipi zangin Pasian a gensiatnate uh hangin Pasian deihna bangin a gamta lo mite tungah thukhenin mawhsakna pia ding hi, na ci hi ci. Enoch in mang na mu in ah, ni khat ni ciang, ni tawp ni ciang, kum 1000 manna mi siangthote Jesu tawh hong kum kik ding na mu mawk ahi ve. Tua pen Enoch i thugenna prophecy laibu a kikoih zenzen lo hang, nungzuite in tua na khoh mawk ahi ve. Om hi cih, man hi cih pen om ahih manin, tu-in i gen nop pen gen ta ding hi. Amen. Halleluiah. Hih thu pen lauhuai mahmah, a gen ngam mengmeng zong kitam lo maw. Tua ahih manin Tapidaw sungah a tamzaw seh thum suah seh nih in ah vantung mite tawh mawh lo ding hi mihing a ci uh hi. Seh thum suah seh khat a tawmzaw pekin mawh ding hi ci-in ah thukan taktakte in a um uh hi. Hih tengah a Lai Siangtho hong sim kik in, a neu 4-na ah, Piancil a lian 6 neu 4-na ah, vana om vantung mite in leitung mihing tanute luppih in, amaute in ta a neih uh hun laitak hitaleh, Noah tuicin tun ma hitaleh a cihna hi aw. Tua laitak ahi ve a buai pen uh, Noah tuicin tun ma maw, tembaw lam ma. Tua laitak hitaleh ci. Na ciamteh vo. Tua khit hitaleh, Noah tuicin tun khit hitaleh a cihna hi aw. Hong dong kik ning ei. I mangngilh loh nading ahi aw, naupang, kinaupang bawl hi lo. Sang naupang dana kidong kik ding ve. Vana om mite in leitung mihing tanute luppih in, amaute in ta a neih hun laitak hitaleh. Bang laitak hi dia ta a neih hun laitak uh pen, a masa pen? Tuicin tun ma. Tua khit takteh bang om lai? Tua khit hitaleh a cih takteh bang hun hi ding? Tuicin tun khit mi hong pun kik takteh maw, om lai cihna hi mawk ve, nam nih tak. Dawi nasepna pen a khawl hi lo. Tun zong na gei-ah tu hithiat ta, na ihmut khawng hong suaksak hi mel kithei lo. Ei, na sung khawngah kili nei khawngah a tu hithiat khawng hi mel kithei lo. Thu i gengen hang zamel khol lo cih khawng, na bil khawng hong phiatphiat khawng zong hi thei. Tua hi man na ki-ap mahmah uh kul ding ahi ve. Khanin kha gilo na hawlkhiat uh kul ding ahi ve. Jesu Khazih min tawh khanin kha gilote ka hawlkhia hi ci vo. Tuni Bixby nungakno thum mawtaw tawh ka va khak leh, Sia aw, koi le koi pen hiam khat in ah, Sia aw, Kha khawmpi lai, Kha Siangtho khawmpi lai-a kilumlet pen Lai Siangtho sangsia a hilh, tuate zong a Pentecostal lai aw, sangsiapi doctorpi khat in letkhan zo lo, tua kilumletna tawh Pasian minthan nading om kei ci hi ci a. Tua min a khan zawh kei lamah kilumlet lo ding lel in maw. A kilumlette thupha ngai lel in ah, ei ut dan a kiom in. Amau an nek ciang ne pan ding lo, ei gilkial ciang an kine ve. No na ne tau ia ci hopih lohpi mah tawh. Tua hi ciang mi gen khempeuh zong hong tun se dah vo. Lungnuam mawh suak lel in maw, nawngkai lel. Lai Siangtho sim ven in tua i muh dan, Kha Siangtho hong lamlah dan a gen ding hi hang. Amen. Tua hi ciangin ah thupi mahmah ahi lo lo za lo ding zong na bilte uh thupha na pia un. Jesu min tawh ka bil ahi lo zat dingin ah ka phal kei hi ci ngiat ding. En pen bang kigen hiam, kidawh kei. Ka pawlpi khawng kigen kha hiam ci kidawh kei maw. Kisai peuhmah lo. Thupi lo. Mi gen tawh si ding hi leng ka laisai. Ei teng khempeuh vut le vai suak ding viang. I biakinn nangawn vut le vai suak khin inteh. Tua ahih manin Topa thu bek mang ding hang a, Pasian kammalte ngaihsun in lungngai ding, sun tawh zan tawh lungngai ngai ding hang. Tua pen bang ci, thupha ngah ci ahi ve. Amen. Ok, hih takah hong gen kik ning ei. Vana a om mite, vantung mite, vantung pana kihawlkhia mite a gen ahi aw. Vana a om a cih takteh koi tengin na om uh a le? Efesa sungah bang ci hi, eite do pen ci le sa hi lo bang ci hi. Huih lak van kim lai-ah a om khaninte do hi hang ci hi ve. Tua khanin dawi i cihte pen kuate hiam? Vantung pan a kihawlkhia. Khanin le dawi zong kibang lo lai hi. Dawi i cihte pen nidanga vantung mite hi ve. Pasian kiang pan a kihawlkhiat khit takteh, a taikhiat khit takteh amaute dawi a kici ahi ve. A hiang tua dawite in ah mihing tanute tawh kiteng a, suan le khak a neih takteh, amau suan le khakte vantung laibupi ah min om lo ci ahi aw. Vantung laibupi ah min om lo hi mah, a si uh takteh bangci, a kha uh leitungah vakvak, thukhenna a ngak bek a vakvak ahi ve. Tua khate pen kha nin kicin, nang le kei tu laitak nawngkaisak tuate ahi ve. Pasalte bang hi leh papi pipi khawng nungak khawng lunggulhsak. Ua nu lim ci sia le, ua nu tua ci sia le cih khawng pen kha nin pan ahi ve. Tua khate pen vantung mite le mihing tanute a kiten ciang a ngah uh tua mihing a a piang i khate vantungah a min uh om lo ahih manin Pasian a up hang amau tung thei lo hi. Tuate pen kha nin kici in ah, tua kha ninte pen tun a om zihziah i muh loh a ei sa tamzaw hi ve. A vakvak ahi ve. Tua ahih manin lauhuai mahmah hi, mawk vakvak kei un, amen. Siamah Niang i mawk vakvak kei un, lauhuai mahmah, kha nin tam mahmah maw. Amen. Halleluiah. Amen. Hei, tua ciang kha nin le dawi zaw i khen theih ding thupi. Lai Siangtho kigengen hang kha nin bang a, bang hi a, dawi bang hi a ci kuaman hong gen lo ding, tu hong gen pan kai ve. Hei, kha gilo ci om lai. Tua kha nin sungah a gilo do om in tuate pen kha gilo ka kici ahi ve. Dawi gilo hi lo, dawi gilo om ahi aw. A teltek ding Topan thupha pia ta hen. Van pana tua van kim lai-ah a om Pasian kiang pan a kihawlkhia tuate hong pai. Nidang lai-in hih, dena Job i sim takteh, nidang lai-in, thuciam lui hun lai-in ah Pasian kiangah Satan zong a hawh thei ve, kihawlkhiat hang. Hawh mah tawh. Hawh ih cianga Pasian in bang ci? Hei Satan, koi pan hong pai ni a? Leikiu li, nisuahna, nitumna, leilu leitaw pheklek a ka man ciang pai hing ci zen ahi ve. Tua a pheklek pan nang zong mu lo ding hi. Na ginat kei leh pai dih vo, kha nin khat kai a na gei a koih a, hih na en o, ei a hi ei, ei a nu, ei a pa hi ei ci dih ahi ve. Ei pawlkhat piangthak lua, kipiangthaksak lua. A hiang kha nin khat in hong kem gige zong hi thei. Tua hanga Pasian nasemte khawng zong thusim se lo, Lai Siangtho khawng sim dia zong awlmawh se lo, thunget ding khawng kigen hang, tua a ngenngen om lele, nupi nih le thum hi nget ding tua dana kituat kha. Na lungsim tua dana om leh na gei-a a om om kha nin in zo cihna hi ve. Kha nin kizosak ken na ci uh na gei-ate kiangah. A sawt nang zo lo leh bang ci? I lungsim pen kha nin lungsim pua hi ve. Kha nin lungsim pen i lungsim ah i puakpuak takte bang ci? I mel pan hong paikhia hi ve. Tua i mel pen bang ci? Heh mel den kei. Mu poh leng. Zingsang tho cil, maiphiat nai lo, men ne na sa bang den kei. An ne khin ta leh tua mel. Lungdam ta leh tua mel. Tua pen kha nin in zo luai ta hi ve. Tua kha nin pen kha nin mawkmawk hi leh phadawm lai, a gilo khawng hi leh buai mahmah ding. Bang hang hiam cih leh hong gilosak dih lai ve. I vengkim vengpam in thuak lah ding, i pawlpi sungah kithuak lah ding mawk hi ve. Tua pen kha nin mawkmawk lo, kha gilo hong lut ahi ve. Jesu min tawh i hawlkhia hi. Nidang ciang biakinn paipih nawn kei un, amen. Halleluiah. Mawtaw sungah na koih un. Na it luatluat ka cihna hi ei. It sam kei ni mah tawh, amen. Tua vantung mite, tuate in mihing tanute luppih mawhpih in ta neihpih. Bang hang? Pasian omna vantungah tua dan om lo, mawhna om lo, kisiatna om lo ahih manin Pasian langdona in nei in ah, Pasian bawlsa mite susia mawk uh hi. Pasian heh mahmah hi. Nak heh lua hi Pasian. Tua a suan le khakte uh bangci zen hiam cih leh Nephilim ci mawk ahi ve. Hih pen Hebia pau maw, Hebrew pau hi a, Nephilim kici in ah. Tua Nephilim pen Mangte in ah a translation tu-in ah at kik uh takteh giant ci ahi ve. Tua giant pen ei pau a na zong leuteh dictionary ah ngalkhuahang ci ahi ve. Ngalkhuahang i cih pen a neu ahi a, a gol mah tawh. Ngalkhuahang i cih pen gol mahmah i ci, i pu i pate'n gen hi ven maw. Kei bang bel mu ngei keng in mi gen ka muh ci ni maw. Gol khe mahmah in ah. Ngalkhuahang tawh kituah leh bang ci, kipel thei lo ci mah tawh. Kiniamkhiat a, a kal kikal a lut a i pai kei leh hong letkhan lo ci mah tawh. Tua ngalkhuahang i cihte pen a kha ahi ve. Tuate pen koi pan hong pai? Hihte tuicin tun-ah amau teng si, a kha uh thukhenna ngak a leitungah vakvak ahih cianga, tapidaw i suah ma-a i gamah ngalkhuahang a tam lua ahi ve. Nah nuai khawngah a mu uh ahi ve, tapidaw suah hang maw, khuazang bup a. A mu thei om ahi ve. Tua hi cianga Lai Siangtho i gen pen man mahmah in ah up ding hi a vekpi a. Amen. Hih ngalkhuangte pen koi pan hong pai? Hih a suan a khakte a nuai sim ve ua. Nephilim a kici mite leitungah om hi. Hih mite pen tanglai-a mi thahat cih ngiat hi. Tun mi luguh khawng, mi guh khawng muh takteh pi 30 valval a om guh om ci ve, mihing guh. Ngaihsun ni ve ua. Hih hun lai-ate, a tangthu ka sim takteh, hih hun lai-ate nah, hih giant a kici ngalkhuang namte nah, vantung mite le mihingte a neih khop uh mihing namte pen hybrid maw taw. En hybrid i cih maw taw, tua Mangte in hybrid a ci uh. Tua namte pen liankhia mahmah in ah pi 14, pi 16, a lian mahmahte pi 30 val hi ci mawk ahi ve. Tuate in ah pongman mihingte pen a ut utin bawlin simmawh bawlin ah a sa khawng ne, a si khawng dawn ci mawk ahi ve. Pasian pen na kheh lua. Leitungah a vekpi dawi tawh kahbia suak mang mihing teng. Pasian in en en in, a lungkhamin, a sinkhamin na sa lua, heh mahmah Pasian maw. A nuai-ah sim ni. Mi thahat, mi minthangte ahi uh hi ci. A neu 5-na simkhawm ni ei. Leitungah mihing a gitlohna, a liatna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahih ngitngetna thu Topa in mu hi. Leitungah mihing a bawl pen Topa khial kisa a, tua thu in ama lungsim dahsak hi ci mawk hi, khawl dih bo hia. Pasian a lungsim dah lua, kisik lua mihing a bawlkhak. Dawimangpa in mihing buang, mihing lo buang tawh helmang, Pasian langdo in Pasian thu kuaman awlmawh nawn lo. Tua ahih manin tuni-in Pasian a awlmawh lo mi khat i om leh, hihte mah tawh kibang ding hanga, Pasian in hong it veva tuan lo ding hi. Pasian itna i cih pen maw, i gengen hang kigenkhial hi ei. Topa itna pen ei gen dan hi lo hi ve. Topa itna pen leitung bup pen it lua, mihing khempeuh a bawlsa, a tatsa, sisan tawh hong leisa it lua. Hong lei ma pekin zong a tapa sisan tawh hong it lua ahih manin a tapa hong pia hi ve. Tua a um mi khempeuh kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading hi ci. Pawlkhatte in Jesu Gumpa Topa i san takteh, i pianthak takteh, Topa in ah, i min pen laibu sungah, tuuno laibu sungah khumin, thawngkim a leh thawngkim ciah khumin, ei pen lungmuang khamuang in, i Topa awlmawh nawn lo, i sih ciang aman vantung mite hong sawl a, i khang laksak ding, vantung paiziau ding. Tua dan a tapidaw te kihilh hi aw. Tuni ciang dong tapidaw khempeuh 99% tua bangah kihilh hi ve. Lai Siangtho in tua bangah hong hilh vet lo ahi ve. Theory a man lo pi ahi ve tua. A man vet lo. Jesu hong gupkhiatna na san pen bangci, nidang lai-a Adam mawhna hangin Pasian le Adam na kikhen uh hi ei. Na kinungngatsan uh, nang le kei kisai nawn lo ci mawk ahi ve. Mawhneipa le mi siangtho kei kisai lo ci. Ahi hang a tapa Jesu Adam nihna hong sih takteh, mawhna thaman hong sih takteh bangci, tua hangin ah eite Paul in bangci, Pasian tawh lawmta bangah kikholh kik theih nading, Adam le Pasian nidangin mawhna bawl man a kikholh theih bangah kikholh kik theih nading a khuan kingah ahi ve na san leh. Vantung tung ding hang kigen hi lo. Pasian tawh kikhawl kik ding. Tua Topa tawh kikholhkholh takteh bangci, i sih takteh Topa in hong la ding mawk a vei kha. Rapture tua mah i sih man hong pai leh bangci, ei kikholhkholh i ciang la ding ahi ve. I sim ve, Piancil a lian 5-na sungah Enoch pen kum 300 sung bangci ahi, Pasian tawh kikhawl. Enoch om nawn lo hi bangci, Topa in leitung gimna pan amah lakhia ahi ve. Rapture pia ahi ve. Amen. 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 A tel ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ei khang a khel ding hang. Kua pawlpi, kua pawlpi a khel nop kei le zo. Hosanna pawlpi in a gupkhiatna thu theory khek ding hang. Topa kiang ka thunget bang hiam cih leh, Isaac khang tak ciangin Jesu hong pai nai kei leh, theologian tampi tak pen khial ding hi ci-a Topa in a lak ngiat a, ka tapa in pen pau nam sagih tawh Pasian kammal theory thak khat hong paipih ding hi ci-a ka up ngiat ahi ve. tua pen a nunung, halleluiah, nauhso cisan hi ding hi. Khanlawhna leitung a pian nading ka thungetna tua hi ziau hi. Tu ciangciang Zomi sung bangah i gensiatna, i phatna i ki, doctor ngah zong tampi tak hi ta. Khangno a ngah zong om, khangham a ngah zong om. I sin lian bek, sanga laibu a kigelh lian bek a umte hi ve. Kua mahmah in a kan om lo. Mi gen teng mah kigen suksuk, tua hanga a ngeingei a ngei ve tapidaw teng. Tunin nang Lai Siangtho sim inla a thak kan in. A deihna bang hiam? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih dena i gen Nephilim namte pen Noah hun takteh hong bei inah, ahi hang Noah hun khit takteh hong pawlkik inah. Gamlak Vakna a lian 13 en dih ni ei. Nuam na sa uh hia Bible study? Hei, Gamlak Vakna a lian 13, a neu 33. Gamlak Vakna a lian 13, a neu 33. Tua lai-ah Nephilim mite, Nephilim pan a hong piang Anak mite ka mu uh hi. Kote pen kauphe bang hi lelin ka kingaihsun uh a, amau muhna ah zong tua mah bang ka hi takpi uh hi, a ci hi. Na khawl dih vo, hih pen bang hiam cih leh, thukan dinga Kanaan ah thukan dinga kipaisak hi. Gamla dinginah koici lak leng hoih ding hiam cinah a kipaisak cianginah, mi bangzah kipaisak ahi? Mi 12 kipaisak hi. Mi 12 kipaisak lakah kua pa hiam cih leh tua sungah i theih det ahi Joshua le Caleb pa hi. Kua pa ci hi? Joshua le Caleb. Mi 10 tenah a muhna uhah Kanaan gam a muh takteh mite Nephilimte na om hi ci hi ve. Lian lua uh. Ei pen kauphe, mihing le kauphe a kilamdang dia. Ei pen amau a dia kauphe tawh kibang hang ci ve. Hih tan khawng pha dih ve. Amau a dia maw, gol mahmah kha ding hi. Kauphe tawh kibang ci zen hi ven. Kauphe gol hia? Gol lo. Mihing le kauphe teh zen hi ve aw. Ei pen kauphe tawh kibang i hih maninah nak lauhuai mahmah, zong la zo kei ni. Amau muhna zong tua bangmah hi pah lel, hat lua uh, a mel mahmah kihta thuai. Ahi hang Joshua le Caleb in bang ci? Joshua min masa pen bang ahi na thei kha uh hia? A lian 13, a neu 4 pan 15na, tua min kiatna en leucin, Joshua i min pen, a min masa pen Hosea hi ve. Hosea maw, Hosea pana Joshua kikhek maw? A pai lai-in Hosea hi ve, ahi hang a gualzawhte Joshua kikhek maw? Joshua le Caleb in bang ci? Eite a zo theite hi hang, a zo namte hi hang ci mawk ve, kauphe bang a bat zenzen hang. Tua pen bang tawh kisai hiam cih leh upna tawh kisai ve. Lungsim tawh kisai ve. Tuni-in leitungah haksatna tampi tak pai man ci, gentheihna. Kong gen mah banginah, tunah Pu Trump te pawl inah sign thu kei ve maw? Peace agreement thu kei ve maw? Ceasefire cinah. Ahi hang a khawl uh hia, ceasefire khiatna pen bang? Kikap nawn lo ding, dai dide ding a cihna hi ve. A kikap uh hia? Israel ten bom khiat ziahziah tunah Gaza. A khawl tuan uh hia, khawl lo. Kong gen mah bang piang ding hi. 2027 kuam tenginah gentheihna hong piang ding a, an haksa mahmah ding a, sum haksa mahmah ding hi. Tua ahih manin na an teuh khol un, na sum teuh khol un. Hosanna pawlpite aw, midang bel gen ngam khang. Ka thu hong mang zaw doh ding, hong um zaw doh ding, no teng gen hing. Sum khol un, mawkzat kei un, puan bekbek lei kei un, khutsip bekbek, nai bekbek, suaicu bekbek lei kei un, khedap bekbek lei kei un. Na sum uh khol un, haksatna hong tung ding hi. Gentheihna hong tung ding hi. Ahi hang tua ni ciangin i upna khat ah bang hiam cih leh, en pen, Topa bangmah leitung piang zongin Topa tawh om khawm pah leng. Hi lo, Topa in ah lungsim khuak hong pia ta. kiging khol dih hi hang. Kiging un a cihte tuate khawng ahi ve. Van kah ding bekbek a kiging dih lo, tua khawng na kiging dih hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Thadah mana si dingin vantung tung ding bangmah kisem kha nawn lo ding ci den kei tua. Tua vantung tun nopna khawng zong Pasian a dih leng heh suai ve maw. Gim nawn lo ding ci bekah vantung ut hi ve. Tua dan ding hi lo. Amen. A na khempeuh ah kiging dih hi hang. Thakhat hun hong tung le bang ci, Covid hong tun mah bang tung ding hi. Kuaman thei khol lo ding. Sengamah China tung e ci le bang ci, hih tengah thakhat hun hong tung ding ahi ve. Tua bangmah, tua tengah piang e, Africa piang e. Gentheihna, Africa gamah kial tung e ci le phaksa hih teng tung ding mawk ahi ve. Tua ahih manin ah sum tawh an lei nadingin ah, kham tawh an lei nadingin, Walmart pai nadingin, letmat na neih kei leh lei kha lo ding ci leh, na gilkial teh na tal a koih ding, na khut ah na koih kul hi. Bang hang? An ni khat zong tang zo lo hi viang. Ni thum tang ni ci zong ut lo hi viang. Tua kal khat kal nih, kum khat kum nih kuan tang zo ding hi a. Na tal ah, hei, 666 mah na thuah kul ding hi ve. Tua dinga zong kigen ahi ta ve. Amen. Mangmuhna sung bang ci, tua thuah khate bang ci, Topa tawh kisai nawn lo ci mawk ahi ve. Nang up le up lo tawh kisai lo, tua na thuah leh Pasian tawh kisai lo ci ahi aw. Vantung laibupi pan na min hong kilakkhiatsak ding hi. Tua khawng kuaman gen lo. Hosea pastor-te bekin hong gen ding ahi ve. Bang hang? Lai Siangtho sung a om hi ven. A om lo kigen lo, a om kigen ahi ve. A om lo teng buaipi ve tapidawten. I gen khempeuh na ngai ve ua, Lai Siangtho sung om lo. I upmawh vive kigen. I lungsim pana i khansa teng kigen ahi ve. Teci pang leng la i khansa teng. Teia haw, sermon pia leng la i khansa teng kei upna bel maw ci kei. Nang upna kigen hi lo. Lai Siangtho in bang ci hiam hi zaw hi ve. Amen. Nang up bangin hong piang le leitung kham le ngun tawh kidim lo dia. Na ban khawng kham suak lo dia. Nang ut dan tawh pai mawk le maw. Nang ut dan tawh pai lo leitung mah, hih dan tawh pai dia cianga. Hih dana um lel ding Topa kiangah. Topa aw, leitungah bangmah piang zongin Goshen kuamah kote ngomsak in ci ni. Egypt gamah Israel mite a lakkhiat ding takteh saltanna pan Pasian in zong a mi, mi siangthote hong lakkhiat ding takteh hong pai dia aw. Lauhuaina tampi hong pai ding, kuaman um lo. Thawngkim in thu mawk gengen. Lai Siangtho mal khat zong sangkah ngei lo ci. Phamawh kei e. A man a tun takteh, oho, na man vial veng ci ding. Vial ve cih takteh a tung hi ta. Kimaingat dih ta. Bangmah kibawl thei nawn lo. Tuni-in pawlpi mite, Topa zahtak ding hanga, Pasian kammal cih bang nungta ding hang. Tua hi poh leh Topan haksatna a om laitak leitungah Goshen kuamah eiteng koih ding hi. Tua dingah a na zongzong hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Vanleng khat a talai dih cia maw. Amen. Amen nakpi na ci ve ua. Vanleng khat ah 300 val ta maw. I takta lua a za nih lawm. Na unau teng zong pawlpi mi ai lo na khawm vo. Na deihsakte uh. Amen. Dena i gen zom lehang. I nai cing datdat maw ve maw. Dena i gen zom lehang. Tua Joshua Caleb ten zong a muh uh pen Nephilim nam hi na. Amau kihta lo napi in a paipih uh mi 10 ten kihta mawk hi. Ahi zongin mi nih in umin zawh ngap uh ahih manin Topa in amau lam pang mawk hi. Tunin leitung a zawh ngap ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Haksatna khempeuh phul zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Hei, tua ding hi. Goliath zong tua nam hi ci hi. Hih Nephilim nam a kicite pen Anak suan kici inah tua tuicin tun khit ciang maw. Hih Anak suan pen a pu a pate kithei lo inah hong piang ziau hi maw. Numei tung pan hong piang hi maw kai cianga. Tua pen hih pen dena i sim tuicin tun mate maw. Tuate khat veng piang kik hi inah. Amau i suan le khakte pen haksa maw. Tua Gaza khawng zong nidangin a dim ai ve Philistia i cihte maw. A hat mahmah, gol mahmah. Tua hanga i Topa inah Samson pen Israel mite a hon dinga a koih ahi ve. Tua hi kei leh simmawh bawl uh, a ut ut a bawlsia Israel mite. Lian lo thahat luai cia maw Filistiate. Tuate ve tua a dodo pen uh. Tun bel thahat nawn a gol, a gol zong om phial zong thei nawn khangin maw. Ahi hang tun takteh tapidaw ahi zongin ah thu-upna hong khan takteh dawi nasepna zong hong tawm zaw deuh maw? Tanglai khawng dawi nasepna tamzaw. I gengen leh tua khawng tawh kizom to ei, i gen nop pen tua hi kei zaw hi maw? Ke Nephilim i cih namte pen bang namte hi? A lian nam. Koi pan hong pai hi? Vantung panin a kihawlkhia vantung mite le mihing tanute kingai kitengin ah suan le khakte pen Pasian mi ahi lo, Pasian bawl mihing ahi lo, mihing dan man hong piangin tuate pen a si uh ciang khanin tua a khate pen kha nin kha gilo maw? Tuate piangin ah tuate eite nawngkaisak, tuni-in natna hong pia zong tuate hi. Jesu min tawh i hawlkhia hi. Nupa kal kilem lohna uh tuate hi ve. Amau a tel pen maw, kingaihna, ki-itna, nu le pa omkhopna amau a tel pen hi. A gamta siat man uh a maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah i tel mahmah dingin ah David khang dongah om hi ei. David in zong Goliath a that pen, Goliath pen, Goliath pen Gath khua pan ahi ve. Gath khua panin ah tua Gath minamte i cihte pen tua Anak suan le khakte maw? Anak i cih pen hih Nephilim namte hi ve. Tua ahih manin ah hih David pen, David pen Pasian i sathau nilh bek hi lo in ah amah ngiatin Topa kiang panah mangmuhna ahih kei leh theihtheihna nei ngiatin ah Goliath te unau pen nga pha hi ci ve, a lian mahmah nga maw? A sanggam nga pha. Tua hanga David in lui sungah pai a lui tawngah suangtangtang nga a top pen a unau nga teng a ding hi ci mawk ahi ve. Suangtang top pen bangzah pha hi? Tang 5 ahi ve. Tua khawng zong ei sang naupangte bang thei zaw maw? Bang hang hiam ci a maw, TV ah nei nei nuai ci a maw? Tuni-in ah tuate i kha a nin a gilote eite sungah hong om leh eite in Jesu min tawh i hawlkhiat ding hi. Jesu min vanglian amaute in dal zo lo maw? Tua manin na zi khawng hong han zuahzuah pian leh Jesu min tawh kha nin aw kong hawlkhia hi, a maitang a ci ding. Na pasal hong gilo pian leh zong Jesu Khazih min tawh nang kha nin kha gilo kong hawlkhia hi ci ngiat ding. Tua hi leh hong khang lo ding ahi ve maw? Hei, hi mah ve maw, tua ciang khang lo ding, khawl lian ding ahi ve. Amen. Hei, tua zaw i kisin kul ding hi. Tua hi kei leh pawlpi sungah buaina tam lua hi ci a maw? Ei pawlpi lo mi pawlpi maw? Kha leh a neu 7na sim ni ei. Tua ahih ciangin Topa in ka piansaksa mihing ganhing, a bokvak ganhingte le huihlak vasate leitung panin ka phiatkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute ka bawl ka khial hi, a ci hi. Na kawl dih bo tua. Vasate ganhingte nangawn phiat ding ci hi. Dinosaur-te koi pan piangin no mu a le? Pasian in bawlin no mu hia? Tun hun nunung lam takteh thukante in ah hih dinosaur-te pen, dinosaur nam tampi tak om ven maw? Kei bang thei kei, naupangte in thei zaw in ah a guhte uh gol mahmah hi ven maw? Tuate pen nidang a a om, tuate pen a taktak Pasian bawl hi kei ci mawk uh ahi ve. Kha nin kha gilote in ah, hih dawite in ah ganhing nangawn tawh mawh ci mawk ahi ve. Ganhingte tawh a mawh takteh tua ganhingte i suan le khakte tua bangah ahi lo lo piang ci. Golpipi. Tua hangah Pasian pen a lungsim na lua in ah a vek pen mihing tawh ganhing tawh sawp siang hi ci mawk ahi ve. Ahi hangin a sawp lo khat pen bang om hiam cih leh en dih bo nuai-ah a neu 8na. Ahi hangin Noah in Topa maipha mu hi. Pasian hong itna, Pasian hehpihna, Pasian maipha muhna i gen takteh hih Lai Siangtho Piancil a lian 6 a neu 8na kisim ahi ve. Ahi hang tua tawh man lo hi. A neu 8na pen a bei hi lo hi aw. Gawngsen dang a kithuah hang hi a nuai-ah a neu 9 le a neu 10. Bang hanga Pasian maipha mu hiam sim dih hang. Noah in bang hang Pasian maipha mu? Sim dih ni a neu 9na ah. Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah a thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi ci mawk hi, na khawl dih bo. Noah pen thuman lo a ci a, thuman mi khat hi ci. A hia leh tuate bang ci? Pau bang lo ci ve ma khan sung. Tua takte bang ci a nuai-ah, Noah pen Pasian tawh kikhawl hi ci mawk hi. A maipha ngahna a hang taktak pen i tel ding in ah pau bang lo. A nuntakna ah. Hei bel ut ut a om in Topa in ngit nangawn e, Pasian mai mi siangtho mawh nei lo hing ci kei mawk. Kuang hi lei a tua bang Lai Siangtho sungah. Lai Siangtho sin ten, hih Bible study hi hih leng kong gen nop hon khat om ahi ve. Thuciam Thak zong maw? En, Rom sunga maw, Roma sunga mi khempeuh mawh ahih manin Pasian mai-ah a hoih kuamah om lo hi, ci ahih cianga tuhun dong tua dana i pianthak khit hanga hoih zo tuan keng ci dana kila e. Tua Lai Siangtho in a gen pen, Paul in a gen nop pen tua hi lo. Jesu hong pai ma ciangciang Pasian mai-ah a hoih khat zong om lo ci ahi ve. Amen. Bang hang? Adam suan le khak ahih manin kei mai-ah mimawh hi, hi lai ve. Amau gamtat hi lo. Amau phengtat hang hi lo. Adam mimawh ahih manin a suan a khak khempeuh mimawh, mawh khin hi, a hoih om kei a ci ahi ve, tua gen ahi ve. En tuni i sim takte bang ci? I pianthak khit hang zong i omdan pen man thei tuan lo. I ut ut mah kihih, kigamta ahih manin ah, tua Lai Siangtho pen ei ading man lua hi. Zuaupi tua hi lo a gen nop Paul in. Paul in a gen nop Lai Siangtho sung bang ci lai, tua sung mah. Eite mimawh i hih laitakin i Topa in hong it. Ahih leh a tapa khat bek neihsun hong pia in ah, haza lo tak hong pia in ah bang ci? Eite mawhna tang ding hong suak, hong thuak, hong si hi. Amen. Tua pen bang ci en i lak takteh, ei mawhmawh kei ding tua laitak pen i Topa Jesu kithatthat kei ding. A tua dan a la mawk hi ve. Hi lo. Paul in a gen pen Jesu hun laitakah amah nungta tua gen ahi ve. Ahih leh Jesu om laitak amah om hia? Om. Paul i gen nop, amah a present laitaka a om pen a gen ahi ve. Ei mawh kisa a amah i phawk loh laitak, i ut ut a i om laitak, amah tua laitak mahmah in singlamteh tung si hi, tuma kum 2000 lai a gen ahi ve. Tua zah dong nangawna Lai Siangtho i khen theih kei leh a man hi ta. PhD kipiak hang a man hi ta. Thuapzanna ok zongin a man hi lel. Bang hang? A khiatna thei lo, tel lo. Na kha mit kihucip hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Topa Kha Siangtho na kha mit hong ta hen. Amen. Hai le tunin a tawpna kong gen nop, Pasian tawh kikhawlte bek rapture ah kila ding hi. Khatvei lai, Pasian tawh kikhawlte bek rapture ah kila ding hi. Piancil a lian 5, a neu 22na ah sim leng. 23na, Methuselah a suah khit ciangin kum 300 sung Enok le Pasian kikhawl a, Enok le Pasian kikhawl a, tanu le tapa dangte nei lai hi. Tua ahih ciangin Enok khan sung teng pen kum 365 ahi hi. Enok pen Pasian tawh kikhawl hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah la hi. Rapture pai dingte Pasian tawh kikhawlte bek hi. Nihna ah Noah tangthu hih bang ahi hi. Piancil a lian 6 a neu 9. Noah a thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi ci mawk hi. Tua ahih manin tuicin tungin leitung Pasian in tui tawh sawpin mihing khempeuh a sih takteh Pasian tawh kikhawlpa Noah te innkuan Topa in suaktasak hi. Tua thupha innkuan sungah tung ta hen.